Jälje väikesadamate tuuril jäime eelmisel korral juttu puhuma tegelikult hoopis Saaremaale, Kõigustesse. Kuna see on siiski üks eriliselt külalislahke sadam, on peremees Niklas nõus mind mandrile ära viskama. Mul on juba jope sellas, saame märjaks ka või? No, võib olla küll, et saame. Vaata, milline muul siia on tekinud. See on hullem kui Pärnu muul. Jah, väga uhke. Et sadama on nii uus, et mul eelmise aasta aviooniksi peal ei oleki seda. Et väga vinge, väga selline... Sa oled Saksas kuskil jöö peal, Elme jöö peal. Väga... Edela tulte eest kaitstud hästi. No, see on ju kaitsetud igal tuule, et see läheb sinna sisse. Ja. Super koht, ilusasti tehtud ka selle loodusliku kivedega. Aitäh sulle, Niklas! Järgmise korrani! Järgmise korrani, jah. Tervitus! Tervist! Tere Mina olen Marko! Mina Eino! Millal selle sadama ehitus algas juba? Ja pool aastat tagasi on veebruarikuus. Täitsa nullist? Täitsa nullist. Saab ka veel kuskil abiks olla äkki täna õhtu? No ja abi käis jalate vaja. On vaja. Ikka. Mis ma teha saaksin? No, meil on siin terassi juba pooleli. Aha. Paneks mõne laua? Jah, seda ma oskan. Enne tööle asumist võtan aga hetke, et veidi ringi vaadata ning aimu saada, kes ja kuidas siin kandis elavad. Nüüd aga ma olen siit Varbla sadama kai pealt kinni püüdnud ühe kohaliku elaniku või kuidas ütelda, kohaliku suveelaniku. No, kui kaua te siin Varblas siis olete suvitanud? Meie pere sattus siia üks 6,5 aastat tagasi. Mm. Seda ma tunnistan, et sellesse kohta me armusime. Ma arvan, ühelt poolt mere pärast. Yeah. Selles meres on ühtaegu avarust ja laide ja linde ja kõike. Mm. Teiselt poolt kõik need metsad ümberringi. Ja ega seegi pole saladus, kolmas oli inimesed. Mm-hmm. Et kui alguses me nägime ühte meest, kes ütles, et ta siia teeb sadama, siis mis seal salata meis linnavurledes pani see võibolla õlgu kehitama. Väga hästi kukub välja. Mis alamees sa tegelikult oled? Ettevõtja. Ettevõtja. Ja miks sul näiteks ühel päeval sul kangastus plaanis peas? Nii, nüüd võtan ette sadama ehituse. Elu pead siit pärit ja mõrrel juurde peas nagu oli takistatud ja siis et seda piirkonda arendada ja nagu pilti suuremaks teha, siis sadama on vist väga hea idee. Sadama ehitusel aitas kaasa Eesti-Läti piiriülese koostööprogrammi toetus, mille abil on Eestis ja Lätis uuele elule aidatud kokku 21 sadamat. Kui mitmetes paikades tähendas see, et vana sadamakoht sai juurde moodsaid lahendusi, siis siin aitas programm sündida täiesti uuel sadamal. Ja me nägime seda kanalite süsteemi, seda kaevamist, see oli vägev. Ja see töö on midagi sellist, mis on maani kummardust väärt. Kas see teid kui puhkajaid ei häirinud? See rannajoone ümberkujundamine, ega see ei ole ju vaikne töö? Meie jaoks oli see põnevus ja just see, et me teadsime, et see on ajutine. Mm-hmm. Aga mis oli väga sümpaatne, et kõrvalt vaadates ma ei julge öelda, et ma tean just palju sadama ehitusest. Mm-hmm. Aga seda oli ilus vaadata, et ehitati niimoodi, et ka looduse peale mõeldi. Ja ma arvan, see on üks väärtus, kui kohalikud midagi oma kodukant ehitavad. Et konnade krooksumine on alles jäänud. Tõsi, jah? Ja konnad pole ära kolinud? Ei ole konnad kolinud ja võin öelda, ei ole kolinud ära ussid ega sisalikud ega kõik need vägevad linnud, kes siin elavad. Ja. Et tundub, et kõik on alles. Kuidas see nii-öelda disainitud on see sadama koht just, et teeme õige niimoodi? Et edelatuul vist käib siia ikka päris hirmsa pauguga peale vahest. Jah, ega siin kõrval on liivarand ja ainuke lahendus oligi see, et muul teha pikk ja looduslikku 3 meetri sügavuse peale. Aha.
ja küllalt kõrge, et siis ei kannana seda liiva sisse. Ja esimene talv nagu näitas ka nüüd, et päris tormine oli see aasta ja suhteliselt pidas hästi vastu, et mingit setted ei tundu. Varbla sadam on nüüd kõige pikema muuliga jahisadam Eestis. 960 meetrit pikk lainemurdja on kindlasti uus kohalik vaatamisväärsus. Kuid on veelgi põhjuseid, miks siinsed 30 kai kohta võiksid kiiresti täituda. Kui Kihnust sõita nüüd Aapsalu või Kuressaare või kusk vahel, siis see nurk, see koht oli siin tühi. Ja ma arvan, kui võtta seda päevast purjetamise pikkus, siis 30-40 meremiili on nagu paras. Ja ma arvan, et Varbla on selleks nagu väga sobilik koht vahepeatust teha. Kui suur see nii-öelda jahtide käive või kui suur see nii-öelda külastatavus kunagi millalgi peaks olema siis, et see ennast ka ettevõtjana, ettevõttena ära tasuks kuidagi viisi? Kui sadamat võtta selle koha pealt, et sadam kunagi ära tasub, siis on mitu põlve. Aga ma arvan, et tulevik on alguse vaadates päris hea. Täna vast on käinud juba mingi üle 100 jahi sees. Sadamas saavad purjetajad nautida kõiki mugavusi, millest merel puudust võiks tunda. Ära saab anda pilsivett ja prügi, tankida, süüa ning pesta. Lainetel liialt ära loksutatud merelistele on puhkekülas isegi stabiilseid magamiskohti. Kõik viitab sellele, et järgnevad aastad võivad siinsesse ellu armuma panna veelgi suurema hulga rahvast. Kui me tulime, oli see kant, nii nagu nad ise kuskil brosüüris on öelnud, kasutanud vist sõna pärapõrgu, aga küllab ta enam ei ole see. Aga teistpidi see tähendab ju seda, et see tulevad inimesed ja kui need inimesed, vähemasti praegu, kui me näeme neid jahtidega tulevaid inimesi või ka maad mööda inimesi, kui nad nagu hoiavad seda kohta ja oskavad hoolida, mida nad näevad, ma arvan, et siis suudetakse leida loomulikult kompromiss. No nii, nüüd on selge, et elu areneb Eesti rannaaladel väga jõudsalt. Kogukonnad kasvavad, mõeldakse oma elukeskkonnale, oma tulevikule ning sellele, et areng siin kandis oleks kestlik ja mida paremat me enda ümber soovida oskaksemegi.